sísmico, meteoritos, lo que se puede llamar basura cósmica. Está muy lejano, más radial volcán, a gran velocidad, y eso es típico de tanto del meteoro como del regreso de chatarra espacial. ¿Qué pasó? Tos, esa tos, baby. ¿Qué, mi amor? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, corazón? Ay, ¿qué es eso? Ay. Ay, esa tos. ¿Qué? ¿Qué, mi amor? Ay, esa tos. ¿Ya? Ay, Dios mío, esa tos. Qué fea tos. Ay, esa tos. ¿Qué pasó? Mandé. ¿Qué, amor? ¿Qué? Gritos. ¿Qué gritos son esos? ¿Eh? Ay, la tos. La tos. Esa tos es para llamar la atención. La tos. ¿Sí? Es para llamar la atención. Ay, esa tos. Ay. Ya, hombre, no tengas tos. ¿Eh? No tengas tos.